lungzuang kisa, khatang kisa tawh bang hun ciang inah i phawk dingah eite hong ompih den Topa, Topa Jesu hong haihnate i phawk ding kisam hi. Hello, vekpi inah zingsang pha ci inah a muak nuam masa ing ei. Tuni February ni 12, 2026. Tuni zingsang inah i nisim khat a za ding a thulu inah bang hiam cih leh hong ompih den pa cih thulu ahi hi. Hih Lai Siangtho mun i vekpi inah simkhawm ni maw. Korin masa a lian 2 a neu 9. Lai Siangtho sungah Pasian in amah a it mite adingin a bawlkholhsa nate mittang tawh kimu ngei lo, bil tawh zong a kiza ngei lo, mihingte lungsim sungah zong a om ngei lote ahi hi, ci-in a kigelh hi. Hih Lai Siangtho simna tungtawn in biak Pasian in mimal kim thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma inah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zong inah like, follow and share hi inah nisim inah kha tha la khawm ni ei ci inah hong zawn ing ei. Lungdam ei. In i thulu ah pai kik pah hi lehang hong ompih den pa cih thulu ahi hi. Hih leitungah i nuntak hun sung inah lawm tampi tak kinei thei hi. Lawm i it pen best friend, BFF ci bang inah lawm i it diak, lawm tampi lakah i it diak ci bang zong tua bang inah mimal kim khat ciat in kinei se hi. In ahi zong inah hih i it diak i lawm pen, i lawmte nangawn in zong eite hong nusia inah eite hong taisan hun om kha thei hi. Hih bang hun ciang in zong i thanem kisa, zawngkhal kisa inah khat veivei i kha kun a i lungkiat mahmah hun zong om kha thei ding hi. Pawlkhat khatte in a bang ci hiam, pawlkhat khatte in a bang ci hiam cih leh lawm tampi tak nei. Ahi zong inah amau i sungtawngah khatang kisa, lonely kisa, khatang inah a thi cian kisa, tua bang inah amaute inah a lungsim sung uah, a sungtawng uah khansa uh hi. In a sungtawng uah amau i lunggulhna, amau i, Kawlpau in gen bang hi lehang lawmta a chinchin a nuithui muh tua bang lunggulh a huih ahihnate uh kilang hi. In tua bang ciang inah hih i kim i pam ah mi tampi tak om hi mah ta se leh lungzuang kisa, khatang kisa tua bang hun ciang inah i phawk dingah eite hong ompih den Topa, Topa Jesu hong haihnate i phawk ding kisam hi. I leitung lawmte in bel hong ompih zo tawntung thei lo hi. A citak mahmah lawm hoih pen i cihte na leng in eite hong khem inah, hong mawhsak inah lam hong pialsak thei hi. Ahi zong inah lawm hoih pen in Topa Jesu i neih ding tuni inah a kizawn nuam hi a. I nisim gamtat, kampau mukpauna, i gelna, i ngaihsutna, i lungkham mangbatna, i cihmawhna, i thangpaihna, i la, i natna, i gimna, i haksatnate ama tungah va ko inah amah va nei hi lehang, i lawm hoih pen in va nei hi lehang amah inah hong ompih tawntung ding hi ci inah tu inah a kiphawk thaksak nuam hi hang. In 1885 a Ellen G. White gelh Letter 4 cih laibu ah bang na ci hiam cih leh hih leitung tawh kisaina khempeuh ah tuate pen ei in lunggulh in i neih loh ding kisam hi. Leitung kilawm cihte a kipan i lunggulh, i amaute tungah i kingak veva loh ding inah a kiphawk thaksak nuam hi hang. In tua bang inah hih leitung nate mihingte a kipan amaute tungah i kingak loh hun ciangin hih eite i sungah hih a thi cian khatang kisakna, lungzuang khuangai kisakna tua bangte hong kiam ding hi cih ahi hi. In eite i lawm ding, eite hong ompih tawntung ding inah Topa Jesu eite inah i sang dinga, eite i Honpa Gumpa in i sang ding inah tuni inah a thakin kiphawk thaksak nuam hi hang. A beisa in Topa Jesu Honpa Gumpa in sang khin ing ci kha thei mah niteh, ahi zong inah a tawntungin nang in nisim in naisim inah amah tawh lawmta bang inah na kikholh thak ding a, amah nangma i tetdaw sawng, nangma i hong kempa in na neih dinga amah tawh nisim in na kalsuan ding inah tuni inah a kiphawk thaksak nuam hi hang. In Topa pen nang i lawm in koih lecin amah inah nisim in na sep na bawlna dingte ah lam hong hilh inah hong makaih ding hi ci inah tuni inah a kiphawk thaksak nuam hi hang. In bek tham in Topa pen eite a ding inah palai hong sepsak pa ahi hi. Bek tham inah amah pen Pa le ei mihing mawh nei mite kikal ah siampi lian pen Pa hong sepsak inah eite mawhnate hong thumsak pa hi a, eite suahtakna mawhna panin ah mawhmaina i ngahna ding, sawltakna i ngahna ding, eite in lungsim daihna, lungsim nemna i ngahna dingin ah eite kiangah na hong sepsak pa ahi hi. Eite i siampi lianpen pa, eite i palai ahi hi. In ama i khut siktuk kilh tawh a kikilhna khut in eite adingin ah a kilang mahmah, eite i hong tatkhiatna seal ahi hi cih zong i phawk ding kisam hi. Bek tham in ah hih Topa Jesu a um mi khempeuh in ah nuntakna ngah ding hi. Amah um in ama thupiakte a zui mite in tawntung nuntakna ngah ding hi ci-in ah i phawk ding a, ama thupiakte i zuih dingin ah tuni-in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. In ama tungah lametna kinei thei in ah, ama i sihna hangin le ama i hong thawhkikna hangin eite lametna kinei a, amah ni khat ni teitei ciangin hong pai kik ding hi cih lametna in zong eite adingin ah i lametna lianpi hi cih i phawk ding tuni-in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. Itna in ah pen amah muanna, amah sungah upna le amah a kuna, amah tungah kingak nopna lungsim hong guan hi cih i theih ding in ah, bek tham in ah eite in ah ama Topa tungah i kingak ciangin ah ama i nunzia ei sungah hong kilang in ah, amah i lawm hoih pen ei tawh hong omkhawm den dingin ah i teel ciangin ah amah pen ama i nunzia ei sungah a lului in ah damdam in ah hong om hi cih tuni-in ah i phawk dingin ah a kideihsak hi hang. In i gen nop thubulpi in eite hong ompih tawntung dingin amah i lawm hoih pen dingin ah amah sam in ah amah sang ni ci-in ah a kizawn nuam hi hang. Mimal kim biak Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.